Mi nuh tell yuh seh fi nuh mek no man come inna mi place. Man, now yuh a point up dat inna mi face. Seabird, easy yuhself, yuh know, 'cause mi nuh deh, yuh know. I nuh know how yuh get dat to dat level a brightness yah, yuh know. Oh, 'cause memba seh mi and yuh nuh deh. Mi and yuh nuh deh. Shelly. Who is it? Seabird, man, come here. Who is that at the door? Seabird. Seabird, wah yuh a do a mi yard? Mi ready fi yuh, Shelly. Mi ready. Ready fi who? Wah yuh mean wah mi a call yuh fah? Why yuh woulda lef di empty bokkle? A mi a try sight. Why yuh woulda lef di empty bokkle inna di fridge? Yuh drink out all a di water. A lie yuh a tell. Listen, as mi go up, mi a go deal wid dat. 'Cause yuh a mi favourite nephew and there's no way yuh supposed to go up pon mi yard and go tek out likkle something out a fi mi fridge. It's my fridge. If mi feel like seh mi waan lef empty bokkle inna fi mi fridge or put garbage inna mi fridge, a fi mi fridge. A mi place yuh fi come outa. Come outa mi place.